Яхшы юлдар һәр төбәктең көҙгөһө. Уның төҙөк сифатлы булыуы ҡала һәм ауыл еренең социаль күрһәткесе лә булып тора. Ошо көндәрдә юл төҙөлөшө хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең профессиональ байрамын билдәләне. Шул уңайҙан беҙҙең хәбәрселәр юлсыларҙы һөнәри байрамы менән ҡотланы. Юл хеҙмәткәрҙәре өсөн эш йыл әйләнһенә дауам итә. Йәй көнө асфальт түшәү, юл ремонтлау эштәре булһа, ҡыш көнө юлдарҙы, урам араларын ҡарҙан таҙалап, эштән бушаған арала ремонт эштәре менән булыу ошо һөнәр кешеләренең хеҙмәтенә инә. Быйыл беҙ асфальт һалдыҡ Сәрмән Амангилдина Баймак юлында. Быйылға беҙгә маҡсат ҡуйылғайны, 1 километрҙа 740 метр маҡсат ҡуйылғайны, беҙ уны эшләнек. 1760 метрҙы беҙ икенсе йылға ҡуйған маҡсатты быйыл эшләп ҡуйҙык. Хәҙер мына ул һөҙөмтә ошо арала беҙ уны объемын алабыҙ. Обочина эшләп йөрөйбөҙ хәҙерге арала. Унда беҙ яңы асфальт ҡулландык, щебеночный, мастичный асфальтобетон. Беҙ ундай асфальтты уже 4 йыл, 5 йылға яҡын ҡулланабыҙ. Сибай юлына һалдык асфальт, Маинтогорск трассаһына ПБВ-60, полимерный битумный вяжущий. Ул беҙҙә яңы материал, быйылға беҙ Баймак районында беренсе тапҡыр ул материалды ҡулландык. Горизонтальный разметка буйынса 7 районда эшләйбеҙ Башҡортостанда. Беҙ әлеге ваҡытта Сәрмән Амангилди Баймак трассаһында 4 километр участоктың ремонтлау бөтөп барабыҙ. Хәҙерге ваҡытта эшләүебеҙ укрепленная обочина. Ошо аҙнала ала бирһә бөтөргә тырышабыҙ. Пландар буйынса киләсәк быйылғы сезон ала бирһә Тәмәс ауылында бөтөрөп ҡуябыҙ инде. Бына инде 40 йыл юл ремонтлау хеҙмәтендә эшләгән Рауль Төлкөбаев үҙенең К-700 трактор менән әҙ юлдар үтмәгән. Уның ошо эшендәге ауыр хеҙмәтен баһалап, быйыл Башҡортостан Республикаһы почет грамотаһы менән бүләкләнде. Юл эше еңелдән түгел. Шуға түлеп эшләргә кәрәк. Мин үзе пенсияға ваҡыт етте инде. Шуға йәштәргә саҡырырмын мына юл эшенә. Беҙгә замена кәрәк. Алмашҡа. Юл эшендә бик сыҙамлы була кәрәк инде. Йәйендә, ҡышында, йәйен эше, ҡышын һыуыҡ, юллар олон, һәр кешегә лә юл кәрәк. Баймак ҡалаһында юл төҙөлөшө, ремонтлау эштәре туҡтатылмай. Һәр ваҡыт план, заказдар буйынса теүәл атҡарылып бара. Яңы технологиялар үҙләштереп, улар да заман менән бергә барырға тырыша. Предприятияның автопаркы яңы техникалар менән тулылана. Быйылғы миҙгелдә Башкир-Автодор йәмғиәтенән горизонталь разметка өсөн шмель техникаһы һәм газель бирелгән. Уларҙың ошо тынғыһыҙ, ауыр хеҙмәтендә көс, дәрт теләп, юлдар төҙөк булһын, улар тамамланмаһын тигән теләктә ҡалабыҙ.